You can't please everybody, but at least somebody happy. Hey, this is Public Report, yuh know what I mean? Representing for you. And yuh done know di ting seh, yuh know, family mi seh, yuh know what I mean? And, yo, bwoy, mi nuh know, but mi just haffi appreciate di fact seh unu deh deh fi mi 24/7, sharing, liking, commenting, and, yuh know what I mean? 'Cause family stick out fi family, and a dat mi seh right yah so. Yuh know what I mean? Di Public Report family. Yeah, mi waan big up everybody, yuh know what I mean? Mi nuh waan just seh dis a person and dat di person, big up everybody. Alright, da movie yah name Jealous Girlfriend. Experiment again, yuh done know how di ting go. Mi waan big up Marika Spence, mi waan big up Pinky, yuh know what I mean? Ashley, yuh know what I mean? And who else dat movie again? Dre from Maggie Films, yuh done know how di ting go. So, yuh know what I mean? Wi a put in some work and wi a mek work, yuh know, become, yuh know, more than just work, just a passion and getting stuff out, 'cause wi enjoy wah wi a do. Yuh know what I mean? Even though it can pressure at, yuh know, it can be pressure at times, but wi still a do wi ting. Yuh know what I mean? Yeah, man. So, yuh know, once again, thanks to everybody who support dis yah movement yah. This one is called Jealous Girlfriend. Alright, so mi a go stop nice now and mek unu watch di movie, right? Watch it. Yuh subscribe yet? Who dat? Ashley. Oh, wah gwaan? Marika deh deh? No, she gone a supermarket fi come back. Oh, mi a wait till she come. Di door open, come in. Yuh good? Yeah, yuh? Just deh do some work, yuh know what I mean? Okay. So, a weh she gone a shop gone buy? I don't know, maybe some juice and something, yuh know, di regular ting dem. Yuh know, fi a long time mi waan talk to yuh, but true mi cyaan get fi talk to yuh. Wah yuh mean by dat? True she always deh, yuh know, mi cyaan get fi talk to yuh, yuh know, wah happen to yuh? Yuh a move so. Come on, Ashley, man. A joke yuh mek, I, hold on. Yuh serious? A yuh friend, yuh know? No, mi nah mek no joke. Listen, mi a seh, a yuh friend. So if yuh Friend? A yuh best friend, to be exact. She lucky a mi, yuh know. She can gwaan. Yuh alright, yuh know. Yuh man weh yuh live wid right now woulda happy if yuh look a rub mi, yuh know. Dat deh man deh. Dat deh man deh a people man, yuh know. Jesus Christ, man. A people man. Hear mi a go do. Hear mi a go seh. Mi a go mek dis act like dis never happen, because mi nah disrespect mi woman, especially inna fi har house. No, dis a house, a fi wi house. Yuh think it mek sense, yeah? So wah mi go do? Mi go hold a shower and ting. Yuh a go stay or yuh a go? Mi nah stay, no, 'cause mi nuh come fi see har. Mi come fi see, 'cause mi waan see yuh. Me? Yes. Jesus Christ, man. Mi glad a yuh one day, yeah. No, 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 no. Don't do dat. Don't do dat. Stop it. A yuh fi stop it. Likkle more, yeah? Later on. Mi a hold a shower, yeah? Yuh look nice. Mi like yuh. No, man. Rain just a fall, fall so. Why mi a tell yuh about it? Alright. Can go get a wash. Half hour. Yuh place look good though, girl. Thank you. Happy face, girl. Thanks. Anyways, tell mi something. How life a treat yuh? Life a treat mi good so far. Mi comfortable weh mi deh, yuh know. So, like when yuh father gone a prison, how yuh a manage? Fi tell yuh di truth, a just dat a mi problem right now. Because ever since mi father gone a jail, mother run weh. Mi nuh know weh woman deh. Mi talk to mi father now and then, but mi just well want him come out, but it nuh look like him a come out fi now. Mi friend, just cheer up yuhself. Everything a go be alright, so yuh nuh haffi a stress out yuhself. Yuh understand? Cheer up yuhself, man. So, a what a day yuh can cook it fi mi and yuh? Cook what fi mi and yuh, Patricia? Yuh nuh have a yard? Yuh lucky. Mi lucky? Hey, a one thing wid yuh and Ashley, yuh know, anytime unu come a mi yard, unu want something fi nyam. Unu belly long, and unu throat long. Mi and who? Ashley. Dis a girl a come up and compare mi. Anyways, mi just happy fi yuh. Mi like dis fi yuh. Dis a new place, ah. Yuh look good, girl. Must can come sleep on one night, yeah. Sleep where? Eh? Sleep where? No, no, no. No, yuh can't sleep here. Why? No, yuh just cannot sleep here. So a change, a change fi mi already? No, a nuh change mi a change fi yuh, but di place nuh big enough fi carry over people. Yuh mean by place nuh big enough? Girl, look here. Yuh want sleep on di counter? Look here. Put on one likkle mattress right deh so mi good. Well, mi nuh have no extra mattress. So mi sorry fi yuh. Watch out. All ackee have pantry. Yuh yard deh everywhere. Yuh yard nuh miss nothing at all, nuh true? All ackee di girl have pantry. No, sir, yuh nuh normal. Dis nuh safe. Anyways, mi friend, just go and take care of yuhself. Yeah, mi glad how yuh come up here, come look pon di place and stuff. Mi come check yuh one next day. So like how mi a go weh? Can't get di rum yah? Yuh must a mad. Come, Patricia, stop yuh ramping, man. Yuh love rum too much, yuh can get some. Yuh must a crazy. Yuh see, that's why mi haffi love mi, yuh know, youth. Here's some rum, man. Put some inna dis, sir. A wah dat? Rum. A creep, a creep and mi creep up pon yuh. So a mek yuh run mi down so? What yuh mean? Like yuh have a madness inna yuh like yuh father. Why yuh da seh a ting like dat? Patricia? 'Cause di way yuh run mi down, yuh look like seh yuh mad. Yuh unsound mind. Mi cyaan believe seh yuh seh dat to mi. Anyway, gwaan. And nuh mek yuh rum mek yuh turn over pon mi step, and next ting dem go seh mi a walk inna mi father footstep, yuh hear? And dat dem a go seh. Yuh try walk straight go down pon di road. Tek it easy, yeah? Yeah, yuh tek it easy. Nuh mek yuh rum turn yuh over. Tek it easy, 'cause it Later. Later. Yuh did hear? Yeah. Oh, how are yuh? Yuh never know seh mi deh? No, sir, mi never know seh yuh deh. Yuh alright? Wah happen to yuh? No. Stop do dat, man. Yuh a seh nothing when yuh know seh yuh a something. Yuh nah walk down wid yuh face so long down a ground. Yuh face crawl come straight round pon di ground. And yuh a seh nothing happen? Nothing happen, mi good. Wah yuh a think bout? Hmm? Mi a think bout mi father. Yuh father? Come on, man. Yuh father deh a jail and him a serve him time. Mek him serve him time now. If him nuh serve him time, yuh know, mi nuh know wah yuh a go expect, wah yuh a go do. Try fi link him up every day and stress out yuhself. Live, man. Get yuh life together. Yuh know, dat's why mi keep on a tell yuh seh, bwoy, wah yuh waan fi do? Wah yuh cyaan do every day? Di more time yuh deh every day wid free time, a time yuh think bout things weh yuh shoulda and coulda and do. Think bout something nuh. See mi deh a do some online something. Yuh know, yuh just deh every day a cook. What if yuh waan one restaurant? Yuh know? Mi think bout it. But how long yuh a think bout it now? Eh? Bout one, 3 months. Yeah, and it come like seh there's no answer. Like yuh gone a one place. A one part. Eh? Never ending. But mi hear yuh out deh so a talk. A who yuh out deh a talk? Oh, mi and Patricia. Oh, Patricia? Mm-hmm. Yuh know, fi some reason, mi feel seh yuh and Ashley out deh. No, sir. Why yuh feel seh mi and Ashley? Mi seh mi see yuh pon di phone a talk to Ashley. A so mi seh, mi think a she. Well, a nuh mi and Ashley did out deh. Did yuh waan see Ashley? Mi? Fi what? Yuh ask fi Ashley, and mi tell yuh a mi and who did out deh. Lord Jesus, so mek yuh create an argument. Yuh know what? Mi not even bother seh nothing to yuh because yuh a go mek a big stink bout certain things weh nuh important. Wah yuh do dat, man? Wah mi a do? Alright, so yuh ask mi a who and mi out deh, and mi tell yuh, and yuh still a ask fi somebody else. Yuh get di grocery dem, sweetheart? Eh? Yeah, mi get di grocery dem. Did yuh get di white bread when mi ask yuh fi get? Yes, mi get it. Did you get the tuna? Yes. Did you get the cheese? Cheese inna di fridge. Cheese inna di fridge? Yes. You know what I'm thinking? Do you think what I'm thinking? Sandwich. No! Bingo, bingo. A nice tuna sandwich with cheese in the middle. Mayonnaise out deh though? Mayonnaise. Yuh think mayonnaise out deh? Yeah, mayonnaise out deh. Some mayonnaise, man. Ah, bwoy, mi supposed to go sort out some stuff pon di road today, but mi just cyaan bother. Mi deh yah just tek a shower and, yuh know, sometimes yuh tek a shower, yuh just waan sleep. Eh? Mm-hmm. Yeah, so just dat a gwaan. So yuh afraid fi come inna bed? No, mi nuh afraid fi come. So mek yuh just over deh so like, from yuh come inna yuh room, yuh siddung over deh so, mi know seh something wrong. Hmm? Come catch yuh somewhere. Mek yuh afraid. Hmm? Yuh nah do yuh hair back again? Soon. See di root up deh, mi know yuh hairstyle, yuh know. Nuh bother tek out it so fast though. Yuh tek a whole day fi put it in deh. It supposed to last a month. Nuh true? Mi have fuzzy hair, so it nah go last one month. Yuh have fuzzy hair? So unfuzzy di hair then. How mi gonna unfuzzy it? Yuh know if yuh unfuzzy it? No. Trim, trim, trim it up. Yuh trim it off. Yuh imagine yuh wid a bald head? Mi head likkle so it go fit mi. Go fit yuh? Mm-hmm. But it nuh easy at all, no. See if people like, what, no, what about yuh? Yuh give mi one likkle part a bed. Mi give yuh a likkle part a bed? It's alright, yuh know what? Nuh pon mi, nuh pon weh yuh deh pon, 'cause yuh waan that kind of food. Later, yeah? So, yuh nuh bother want a sandwich? Later. Later. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Babe. Wanna dance to the light. Babe. From the sky, just two hearts. Yuh coulda wash up di plate dem. Never sleep, never stop. As we shout from the top. Di man a lose mi, lose mi. I don't know what else to do. Oh, we can't live inna one house and one somebody a do so much. So I forget help at some point. Hello. Girl, mi deh yah. Best friend, fi tell yuh di truth, mi deh yah wash up some plate, yuh know, because it look like a mi waan live here. A mi one a eat outta di plate dem. Because two somebody cyaan live inna one house and one somebody haffi deh wash, cook, clean, everything. Dat nuh fair. A love ting seh him good. Yuh know wah mi a talk bout, yeah, him good inna, yeah. Di ting deh. Or his mother gone already? Yuh think mother siddung wid him? Because him too lazy, man. Fair is fair. Di two a wi live inna one house. Come on. Yuh nuh help mi out. If mi a tidy room, mi come wash di plate dem. Well, no, no, yuh know. Mi a go try talk to him again bout di laziness. Cause mi cyaan tek it. Mi one cyaan do so much something. Babe. Yeah? Oh, wah happen, babe? One cup. Mi soon call yuh back, yuh hear? Yeah, later. One cup when I, wah happen? Yuh good? Yeah, mi good. Yeah, I call mi fur. Yuh know, it's ting go run us on di fan a blow inna yuh ears, yuh know, it kinda rough. So wah happen to fi today? Yuh just hot and sexy up so, hmm? I don't know. Yuh know, so mi feel seh, yeah, I feel seh fi go somewhere today. Weh yuh waan go? Just waan mi fi go somewhere like, yuh know, maybe pon di beach or something, go stretch our foot and, yuh know. So what time yuh haffi call in fi work? Yuh can call in now. Yuh can call in? Alright, wah yuh do now? Call dem and tell dem seh yuh a go be a likkle late today. Alright. Yeah? Alright. Don't forget mi, yuh know, call dem. Mi nah forget. Well, as mi done wash di plate dem, mi call dem. Babe, weh mi brief dem deh? Ah, look inna di top drawer. A in deh mi a look and mi nuh see nothing. Den mi haffi go wash. Ay, babe, mi cyaan bother. Check inna di hall. Some deh inna di settee. Inna di settee? Yeah, check. Alright. Yuh find none? Yeah, yeah, yeah. Yuh call di people dem yet? Mi a do dat now. Gi mi a minute. Yuh know mi nuh like when yuh procrastinate, nuh true? Ah, Jesus. Hello? Yeah, boss. Yes, sir. Mi a go be a likkle bit late today because mi have some stuff fi sort out, some important documents. Yeah. Might be mi nuh come. Depends pon how long it tek fi deal wid. Alright. Later. Yeah, thanks. Come, mi show yuh something. Mi a come. Oh, God. Yuh coming now? Mi a come. Something. Look. Yuh see di man something, a stuff mi a try invest inna, cause yuh see if mi nuh tek charge right now and listen, mi memba bout di stuff dem weh yuh seh yuh waan order, but it's just, Mi just never have it pon mi mind. Yuh have a list of ting dem still? Mm-hmm. Alright. 'Cause yuh see dem a something yah, a stuff weh mi haffi capitalize pon now. Yuh understand? Mi hear pon di phone, a who yuh a talk to? Mi best friend mi did a talk to. Yuh wanna always pass by sometime when yuh nuh deh yah? Pass by sometime when mi nuh deh yah? Yeah, man, she come by yah sometime and have and drink some juice and seh she thirsty and something dem. So mi gi her some juice and ting. But yuh know mi already, mi deh a work, 'cause online ting mi deal wid. So mi nuh really business wid she and something, but she have a lot to talk about. Always. Why is that though? I still love people love chat. Weh yuh mean she have a lot fi talk about? When yuh sit down and talk? Mi deh yah so. Sometimes she deh over deh so. Sometimes she come yah so, like, yuh know, she waan get, yuh know, mi understand what she waan seh closer. But mi deh yah, sometimes mi just seh, yeah, yeah, mi a go, yuh know, mi a go bathe and ting. And then one day mi a bathe and mi hear she a knock di door and mi a seh, mi soon come. Yuh know, and then she go back out and tell mi seh she gone. I think a di same time when yuh call mi pon di phone and ting. But that was it. No, nothing serious. That was. No. Well, first thing first, yuh trust mi? Yeah, mi trust yuh. Oh. 'Cause yuh seh, I mean, know if yuh, dem, yuh know. And nothing normal. Yuh understand? A wah happen to yuh? Stop shaking. What, babe, what happen to yuh? What, a wah really a gwaan? No, no, mi good. Yuh sure? Mm-hmm. Mi go bathe and see if mi can get myself ready fi go out. Yeah, go and go bathe. Mi nuh like dem something yah. Mi nuh like how yuh a think. Yuh know, don't vex wid yuh best friend, yuh know, 'cause yuh best friend is yuh best friend. I use, What mi a vex wid her for? Because fi some reason, mi just feel like yuh, yuh know, feel like she up to something. But if she up to something, that means seh yuh nuh trust mi. Right? Nothing like that. Babe, mi soon get yuh juice fi yuh, yuh hear? Mi a come. Hello. Hello. Daddy, good morning. What? John, what, mi daughter? Weh yuh a seh, man? Nothing, mi deh yah. Yuh deh yah? Yeah. Alright. John, yuh know seh mi want a visit from yuh, 'cause a long time yuh nuh come lick mi, yuh know, man, things, yuh know. Carry some proper food come gi mi, man. Yeah, man, mi a mek shopping fi yuh this weekend, carry come. Mek sure, man, mi tired a yuh food, yuh know, man. Mi know, man. And mi go pay somebody fi carry food over deh some days. Yeah, pay. John, what kind of talk yuh a talk, yuh know? No, Daddy, a serious something. But so, wah gwaan? Yuh a seh now, yuh shout mi up, weh yuh a deal wid? Daddy, mi waan talk to yuh bout something. Yuh haffi talk fast, yuh know, 'cause memba seh a sneak, mi a sneak call yuh, so, yuh know, man, and mi cyaan mek di man dem know weh a gwaan, so yuh haffi just mek it fast. Weh yuh a deal wid? Daddy, mi have one best friend weh every time she come over mi yard, she a fishy fishy round mi man and something. And mi nuh like it. She a fishy fishy round? Yeah. A yuh friend? Yeah, mi friend. Yo, yuh know seh fi tell yuh di truth, yuh know, yuh know seh mi nuh inna dem friend ting, yuh know, 'cause dem ting a long mi yah so, yuh know. Mi know, Daddy. Yeah, no, man, yuh cyaan trust friend friend round, yuh know, involve friend inna yuh relationship. Yuh understand mi? So, yeah. So how it a go? How it a go? Bwoy, mi nuh know. Every time she come over here, she ask fi him, and she touch him, and a laugh up, laugh up wid him. Mi nuh like dem style deh. All a ask him fi money fi buy drinks. So, hold on deh. Yuh think seh something a gwaan? Yeah. Then yuh nuh know what fi do already, man. Mi nuh know what fi do, Daddy. Eh? What mi fi do? What yuh mean by what yuh fi do? Yuh, look here, eh, sure. A true mi love up certain things, because mi deh yah so now, yuh know. If yuh did tek up things inna hand early, yuh know, man, it wouldn't pretty, yuh know. When yuh a do yuh thing, yuh do it discreetly, man. Yuh cyaan mek dem, yo, remember mi tell yuh, yuh cyaan get a whole a no likkle gramophone or no nothing yuh can tip or deal wid di case. Yeah, mi can get some from one farmer. Yo, man, no, no, yo, no play people, man. Yeah, mek people play dem, man, and mash up yuh life, man. See? Yes, Daddy. Yeah, so, man. Something nuh fi happen, man. If mi did tek up things earlier, mi wouldn't deh yah so, man. Actually, mi wait. No wait, man. No wait. Remember mi tell yuh. See? Alright, Daddy. Mi nah wait. Do what yuh have to do, man, and so forth. Yes, Daddy. Just discreet now. Mek sure seh yuh a do yuh thing, nobody nuh know nothing, yuh know. Yuh hear mi seh? Yeah, man, Daddy. A piece of advice mi a give yuh. Mek sure nobody nuh know nothing weh a gwaan. Alright? Yes, Daddy. Yeah, but yuh want mi still, yuh know. Mi have to go sit there, 'cause some a dem bwoy place, mi nuh trust dem, yuh know, 'cause tek time talk. Anyway, yuh want mi deal wid di thing fi mi, man, 'cause I'm tired of food, yuh know, man. Yeah, man. Weekend, mi seh. Just send mi food, man. Just try a way and come link mi, man. Alright, Daddy. Long fi see yuh. Weekend. Alright? Yeah. Mi will talk more, man. But no waste yuh time, man. Deal wid dat. Deal wid dat. Yeah, Daddy, mi will do it. Alright. So, likkle more. Yeah. Cool. Later. Babe, mi a come wid di juice, yuh hear? Girl, yuh nuh come a work today? Mi never, alright, come in. Mek wi talk. Carry in di slippers. Oh, I'm dear girl. Mi a seh, mi nuh see yuh. Girl, yuh know seh if mi nuh feel like fi come a work, mi nah go come a work. Anyway, go inna di house, go talk. Come sit down. So wah yuh seh now? Mi a tell yuh seh, girl. Yuh see dem a di workplace dem? Dem tek wi fi one slavery. Yuh hear? So if mi feel like mi waan tek a day, mi a go tek a day. Mi nah mek sake a nobody. Mi go a work every day and stress out miself and feel uncomfortable, yuh understand? So, mi nah seh yuh fi do di same thing, yuh know, because pussy and dog nuh have di same luck. Yuh hear mi seh? No, girl, mi nah do di same thing, girl. And mi know how boss K, she seh him like yuh though. Like who? Yuh. Boss K like, well, dat a fi him business if him like mi, yuh know. But boss K like mi. A my choice. If mi waan stay home, mi stay home. But anyway, how was work today? It was good. Though mi have to do one, yuh know, go inna di storeroom and do one, mi have to do one. So mi a come check yuh and ask yuh seh wah gwaan. Mi deh yah, mi nuh sick or nothing, mi just deh yah, siddung and a relax miself. 'Cause mi cyaan go every day, dat stress out my brain. So yuh go sometime. Just relax sometime, yuh know what I mean? True. So how Ozzy deh yah? So girl, yuh nuh haffi look pon mi so. Because mi see yuh have new vehicle out deh when mi ask yuh. Yuh know seh mi ain't talk anything. Yeah, wi talk bout everything. Dat a nuh yuh business. Wi talk bout girl stuff and wah wi do and whatsoever, but mi and mi man business, mi ain't a talk bout dat. Yuh nuh supposed to know bout dat. Alright. Sorry fi ask yuh still, but a just because mi see vehicle out deh, mi seh mi a ask. Love people business. Yuh nah change. But anyway, weh yuh come over yah for? 'Cause nothing nuh deh yah fi eat, yuh know. And nothing nuh deh yah fi drink. Mi nuh come over yah fi food nor nothing, girl. Mi seh mi a come link yuh fi see if yuh good. Yuh seh yuh good, so mi just, yeah, yuh know? Yeah. So gwaan. Gwaan now. Girl! Oh. Forgot fi tell yuh dis yah. What? Bloody, yuh love mix up, not true. Guess who from a lef dem? Wait, wait, wait. Hold on, hold on, hold on. Who from a lef dem? Patricia man lef her. Yes. And she a gwaan so wid di man like seh dem and dat. Man. On TikTok, Facebook, everywhere. Di man lef her last night. She not even know. Eh? Fi wah? Maggie. Yes! I don't know, but him lef him. Dis nuh safe. Dis one, Jesus. Girl. Mi seh, "Wah, pasa, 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 pasa." Mi seh, "Mi love yuh, yo." A sit up a look at mi a laugh. So yuh coulda call mi. Girl, dat deh too sweet, mi coulda call. What kind of friend yuh be? Girl, so mi nuh come tell yuh now. No, yuh shoulda call mi when it hot like fire. Girl, it too, and then mi did a drink one likkle special night meantime too, so yuh know seh mi did feel nice and a watch dem and a seh, "Watch ya, Patricia, what a left him, Lord God, what Patricia a go do ya though? A what she a go do? She a go mad out, yuh know." This nuh safe. Mi sorry fi her. Nuh dem a time, yuh know. Yuh haffi pay attention to yuh man, yuh know. Because yuh nuh know who want yuh man from who nuh want yuh man. Watch ya. Fi fear one day. Come gwaan over. A time fi yuh go over. Wah gwaan? Yuh good? Yeah, mi good, man. Good, good. Alright. Mi a laugh my way. A wah gwaan a so? A wah really a gwaan? Weh yuh a mi best friend now? What yuh mean, inna? Yuh see the girl is friendly and that's it. Friendly? Yeah. And she a pass and a touch yuh. Wah gwaan? Yeah, some, listen to me. Yuh have some people who have that kind of vibe then weh dem touch, touch people and a talk and a fi dem ting that. Weh yuh a come with now? What yuh mean, weh mi a come with? Babe, weh yuh a come with? Mi a tell yuh already to stop tek people energy and mek it match up fi wi ting. Right now, she gone a skip down di road and wi deh a argue. Dat mek sense? Yuh a tek fi har energy a carry pon fi wi ting. No, man, yuh necessary, man. Come, come, come. Dat if yuh come do. And ting, mi inna room a wait fi yuh line, yuh deh now, but yuh know, yuh come fi get drinks. Yeah, mi friend come. Yeah. And mi and mi friend a talk and yuh come out fi get drinks. Yeah, because yuh ain't come fi get drinks fi mi and yuh. But yuh nuh tek di drinks fi mi and yuh. Mi tek di drinks. Yuh tek di drinks fi yuhself and yuh siddung and yuh talk and mi did deh a wait. Mi nuh understand yuh mek it sound so. Mi nuh like yuh put certain vibes pon, yuh know, di day. Look how di day a gwaan good. Eh? Much rum wi deh a beat. And yuh just, I don't know. Yuh find every way fi mek some duppy walk follow yuh and carry yuh through dat. No, man, wi need fi ease up offa dem vibe. Yuh understand mi a seh, babe? Well, yuh look, yuh still look serious. Wah yuh think a gwaan? Wah yuh think? Mi soon find out, no, yes. What yuh mean yuh soon find out? There's nothing happening. And it's okay. Yuh seh nothing nah gwaan? Nothing nah gwaan. It's alright. Mek it on this. Ready fi go back inna yuh room? Yuh know mi a go do, mi a check mi bredrin. Mi soon forward. No, yuh nah check yuh bredrin. A dis yuh mek mi tek yuh day for? Yuh bwoy, yuh mash up di day. How mi mash up di day? Yuh nuh see vibes now. Right now, mi nuh waan put mouth pon yuh mouth right now. Mi nuh feel di vibe right now. Mi nuh feel di energy. Like, mi just feel like yuh need fi cool out, and mi cool out and mi fall back. 'Cause, yuh see, di funny ting about it, mi nah tek yuh energy weh yuh a try push pon mi right now. So just mek mi cool out, mi soon forward. See? Yuh hear mi seh? Hello? Yuh a go down har yard. A must, a nuh down yuh bredrin yuh a go. Yuh a go down a mi best friend yard. Fi go do wah? Go do wah? It's alright. Gwaan. Gwaan through di door. Yuh want mi video call miself go straight through? Gwaan through di door. Yeah, so I can run out. I run out. Gwaan now. Later, wi talk. Mi nuh see which part yuh a sleep tonight. 'Cause mi a lock yuh out deh. Dat yuh a seh? Yeah, dat mi a seh. Yuh love joke. Later on, yeah? Alright, later. Yuh gonna see. Bwoy, bredda, mi a tell yuh, God, mi truth, yuh know. See bar life and di bar ting. A nuh fi mi again, yuh know. A nuh fi mi in general, bredda, 'cause right now mi burn out, mi just waan sleep. Rum just a do one different kind of vibe. Yuh know what I mean? Bwoy, mi and yuh different to mi, bredda. I mean, yuh a mi bredrin still, but bwoy, could live fi yuh life, bredda. And yuh know, mi deh a wonder seh how yuh mek it out. What yuh mean, like? This time, 'cause, bwoy. Mi a seh mi a forward and cyaan forward, Joe. Bwoy, mi a seh, 'cause fi yuh life sticky, bwoy. Mi a tell yuh seh, bwoy, bredda, better mi go and live some cowboy life, bredda. Right. Yo, believe mi. Yo, yuh see, a one thing. Yuh see, if a girl never kinda can cook and can save likkle money and dem something deh, and she good, yuh know, like, she lovable, bredda. So a food hold her? Well, that too. Well, she can cook, bredda. She can cook. She can do her thing. Yuh know what I mean? And she's a nice person outside of, yuh know, when she go on with her antics. Yuh know what I mean? And dem things deh kinda mek mi seh, yeah, keep her. Yuh know what I mean? Bwoy, more mi fret fi yuh, youth, believe mi. 'Cause yuh know seh, mi fi sure yuh want one likkle breed for a long time, but mi never know how fi tell yuh, youth. Yuh see it? Believe mi seh, it's like mi waan tell yuh from a long time, and mi nuh know how fi tell yuh, bredda. A coulda wah now? 'Cause mi know yuh nuh know, yuh know. Yuh know seh her father deh a prison yah now pon some serious thing. Mi mean serious thing, yuh talk. Father nuh buss up one bredda head, man. One a di time, man. And di bredda end up drop out, bredda. Wah yuh a seh to mi? Seh a murder her basically then? Yeah, a murder him father deh a prison. So she never tell her. She tell mi seh her father gone away. Gone away. Gone away, like, oh, away. That's all. Mi never question it. Gone away. Gone away. Yuh see it? Mi know seh yuh never know, bredda. Memba a long time mi know her, yuh know, bredda. And mi know seh she have some a di craziness inna fi her genes too. Jesus. So be careful, bredda. Be careful. Mi nuh really feel like she have it. Yuh know what I mean? If for some reason, mi just, I hope for the best still. Anything possible, 'cause yuh friend a tell yuh things if yuh open yuh eye and yuh ears. Alright. But that I feel like she have the part deh. That I feel like, bredda. Yuh haffi know, like. Vibes a waste time, mek it sound a way. Anyway, still, bredda. Road mi a touch on now, no. Father. Yeah, man, respect, yo, as mi seh. 'Cause watch out now, mi have Kim fi go check. Wah yuh seh to mi? 4 o'clock. And Renee fi go check 7. See. Angie fi go check 9:30. Wah yuh seh? Road life. Road life, code life. Cowboy life. Alright, boss. Manners and respect, sir. Yo, as mi seh, do yuh thing, yuh know. Big up yuhself, man. 'Cause mi might go link up fi mi likkle bredren anyway, yuh know. Do yuh thing, man, 'cause mi get di free time, I haffi tek it, yuh know. Bwoy. Yuh understand? Stick it pon yuh, yuh know, bredda. Just cool, man. Hurry up and go in. Ah, nuh easy at all. Hurry up and go in, bwoy. Alright. Likkle more. Yeah. Cyaan believe seh, I wonder if a down a Ashley yard him a go. I'll call her. So her phone tek so long fi ring. Hello? Hello, Ashley? Yeah. A weh yuh deh? Inna mi yard. Come here. Yuh come back up a yuh yard? Yeah, man, come. Alright, mi a forward. Yeah, hurry up, yuh hear? Nuh tek long, yuh know. Mi nah tek long, girl. Ah. Yeah. Finally. Ashley? Lock di door. Mi seh, gwaan, gwaan go siddung. Mi a carry some drinks come gi yuh, yuh hear? Girl, mi a come. See one likkle bit mi a get, and nah waste mi juice. Mi a come, mi a come. See juice yah, 'cause mi know yuh crave fi some, mi haffi gi yuh a big cup. Jesus Christ, how yuh so clumsy? Girl, yuh a gwaan like yuh never waan gi mi drinks. Of course mi waan gi yuh juice, but yuh never want di juice. Look deh. Cha, dis yuh call mi up fah, yuh come, yuh call mi up yah, yuh gi mi drinks and look weh, drinks dash weh. A wah dis, man? Mi a gi yuh juice fi yuh drink yah, yuh dash weh whole a yuh juice pon di ground. Look yah. A whole heap a work dis yuh a gi mi now, yuh know. By di way, mi man come down yah yard? Eh? Answer mi, talk. Weh yuh seh while ago? Fi yuh man, fi yuh man never come a my yard, girl. Never, ever, ever. So mi nuh know weh yuh ask mi dem foolishness question deh fah. See deh, yuh gi mi drinks and yuh dash. Girl, just tek up yuh cup and just. Yo, oh, fi tek up yuh cup, tek up yuh cup and yuh drop mi cup pon di ground. Yuh haffi go clean up yuh and wash mi cup. Yuh see mi foolish and mi come up yah fah? Just tek up mi cup. Why dis a cup yah smell so? Obviously, a floor yuh tek up off and mi wipe mi floor dis morning wid bleach and sanitizer, so wah? No, dis nuh smell good. No, girl, no, dis don't smell right. Oh, dis a girl, a wah happen? Dis smell like a poison. Yuh waan poison mi, girl. Girl, mi, look how far mi and yuh come from. I really feel seh mi woulda waan poison yuh. Girl, dis nuh smell like a drinks. It come like yuh mix drinks and something else, but yuh know what? I would never do that to you, girl. And yuh a mi friend. Girl, mi a come gone mi yard. Yuh know yuh upset mi spirit inna di day. Later. A wah happen? Yeah. Open di door now. Fi wah? Wah yuh mean seh fi wah? Mi nuh tell yuh seh out deh so yuh a sleep tonight. Yuh feel seh a joke mi did a mek? Girl, rain a fall, no storm a come. Relax yuhself, open di door. Yuh haffi tell mi seh yuh love mi. Eh? Yuh haffi tell mi seh yuh love mi. So, yuh a question dat? Open di door, no man. I love you, I love you, I love you. Okay. Ah, yuh haffi tell mi seh yuh nah cheat pon mi. So why mi nah cheat pon yuh? Open di door, man. Weh yuh a come from? Eh? Weh yuh a come from? Down wid bredrin, go drink some rum. Wah happen to yuh? Relax, no man. Who believe yuh? No must God believe mi and yuh haffi believe mi too. And yuh a God pickney. Open di door, no man. Backside rain a fall, mi a get wet. Yuh nuh know seh rain a fall all along, yuh just a know dat? Eh? Girl, mi nuh like, eh. Yuh see mi get sick a tonight, eh? Problem, yuh know. Open di door. Mi seh, yuh nuh know seh rain a fall. Girl, open di door, no man. Long time. Can't bother wid yuh, yuh know. Go nowhere, yuh know. Hello. Wah? Marika, alright, I'm sorry. I won't do it again. Yuh haffi promise. Mi promise. Yuh sure? Yes, man, mi promise. Cross mi heart, hope to die, stick a needle inna mi eye. Open di door, no man. A dem a madness yuh love keep up, nuh true? So mek yuh lock di door. Mek yuh put a lock pon it. Go on, man. I tormented him, man. I tell yuh. Every man need a likkle time fi demself, yuh know. And if yuh know dat. Yuh know mi forget fi ask yuh. Hmm? Wah yuh answer mi wah fah? A dis mi know. Eh? Man need time fi demself, girl. 'Cause when yuh nuh naga, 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 is dat mi stay so and naga, naga, naga too, and dat a nuh man. Yuh haffi get dat part deh. Yuh seh yuh waan ask mi something. Ask mi wah yuh waan ask mi. Wah yuh problem? When last yuh talk to yuh father? Wah yuh waan know dat fah? Jesus, why yuh keep on dat to mi? Hmm? Yuh don't waan tell mi dis question? Hmm? Yuh answer mi. When last yuh talk to yuh father? Mi talk to mi father all di time. A wah yuh problem? Mi and yuh done talk bout dat sitten deh seh yuh fi leave yuh father alone and mek him stay a jail. If him deh a jail, stay a jail. And stop entertain him and stop mek him entertain yuh. Cause mi know how yuh stay. And mi know, mi nah joke out yah. Yuh see, I up deh so mi joke yah so. So a so mi joke. If yuh see mi joke out mi mouth now, a something different. But listen mi a seh, mek it tan. Yuh father have a big influence pon yuh. And mi know dat. So yuh need fi leave him alone, mek him spend him time a jail. A weh yuh a go do? Drink fi deh pon thing and mi father topic? I mean, no, mi just a come in and mi see seh yuh a lock mi out. Tendencies start come in, mad tendency, bad tendency, negative vibes. So mi a seh, might as well, something, mi know something a gwaan. Stop talk to yuh father, please. Yuh cyaan tell mi dat. A wah? Yuh waan be mi father? No, yuh mad, dat dem, dat dem man. Yuh a mi man or yuh a mi father? Which one? A try fi be a man. But it look like it nah work out because yuh a try fi be di man. Yuh understand? Mi nuh deh pon dat neither. Yuh cyaan tell mi wah fi do when mi nah stop talk to mi father. Mi father go always be mi father. Yuh a mi man, stay inna yuh man zone, not mi father zone. Wah yuh problem? Mi nuh know who send yuh go drink, yuh just a belch down yuh place so. Yeah, cause dat fi yuh own business, yuh, nothing nuh cook, mi sorry fi yuh. Exactly. Yuh mean yuh sorry fi mi? Eh? How one man fi deh a road whole day and woman deh and nuh fix no food? Workless. Workless business dat. Why yuh fi have workless lifestyle pon my thing? Eh? I mean, dis yuh know dem go drink. Yuh come in here come call mi workless, yuh out and bright. Mi nah call yuh workless, mi a talk behavior. Yuh see mi a talk seh we all up on two different page. Yuh nah listen to wah mi a try fi seh. And yuh a think bout wah yuh think mi a seh. It's a big difference. Right now, weh yuh seh, hey, yuh a gi mi likkle soup? No soup nuh deh yah, soup dem done. Hello, stop di lie. Mi pass soup and water, so yuh seh lie. Lying lips are abomination unto the Lord. Yuh never know dat? And cheating is abomination unto the Lord. Yes, I'm glad yuh know dat. Yuh understand? Glad mi know dat. Yuh hear, yuh agree to it, dat mean seh yuh a cheat. No, mi need to write a book bout it. A book of Chronicles. Wah yuh seh, yuh a mix, fix di soup fi mi, I come a funeral tomorrow. Which one? Wah yuh seh, go drink? If yuh never go out deh go drink, yuh woulda deh talk dis now. Gwaan go fix di soup yuhself. Yo, man. Deal wid mi. Deal wid something fi mi, man. See. Yeah. Yuh round though, but when mi drink rum, mi know mi nah no use, so nuh bother check mi tonight. When dem did a plan fi check yuh tonight? So yuh plan fi check? Wah bout dat? Yuh? Worry bout it, man. Watch him. That's all him good for. Lazy, drink. Watch him. Bwoy, gyal. Every day yuh come over here do di same thing. So nice and comfortable. Anyway, Patricia, other day Ashley come over here and a tell mi how yuh man lef yuh and something. Mi did a laugh, yuh know. But a when she did a talk and a gwaan and a go create excitement and something, mi haffi deh seh, so a mek she a behave so inna mi head. And a look pon her. Yuh know, and yuh know she a gwaan and a create big old excitement inna mi head. Alright, alright, alright. Mek mi get wah yuh seh. So, di man lef mi. And him have fi him faults, and mi have my faults. And first of all, him cyaan manage mi. Yuh mean him cyaan manage yuh? Girl, yuh nuh hear weh song, yuh nuh hear weh song go? Which song? I will never run a man down after mi nuh track star. A idiot bwoy can gwaan. As one God. And next one born, bright. Anyways, dat a fi yuh business. So mi one nuh gone. Mi still deh yah. So. Yo, yuh see di girl deh, Ashley? More while di gyal a move like him want mi man. Jesus wept. Yuh know, a come a come size up her likkle self like she want mi man. A di same problem mi have wid her when she come over mi yard, yuh know. Yeah, every time she come up here and see mi man, she laugh and a rub him down and something. Dat mi just did a tell yuh seh, careful of di gyal deh. She wi tek yuh man under yuh nose. Yuh know seh mi call mi father other day. And mi father a seh to mi seh, mi nuh fi trust friend. Because friend mek him inna jail, yuh know. Mi cyaan trust di girl deh round mi man. Oi, wah yuh a do? Memba yuh father seh yuh nuh fi trust friend. So, nuh bother wid da foolishness, yuh know. So a mi yuh waan draw inna yuh likkle, I don't know wah fi call yuh friend. Girl, mi nah talk bout yuh. Because when yuh see my man, yuh nah That's why yuh haffi talk. Talk di sentence good nuh, man. Yuh come a come talk bout mi father seh mi nuh fi trust friend. A dat di man seh pon di phone. So mi a tell yuh exactly wah di man seh. Mi nah talk bout yuh, mi a tell yuh wah him seh. Oh. Yuh understand wah mi a seh now? Mi understand now. Relax yuh nerve, girl. Yuh too fussy, man. Anyways, nuh trust wah yuh father tell yuh, yuh know. Wah yuh mean by yuh nuh trust wah mi father? But yuh nuh fi trust friend. So yuh know wah mi a go do? I gonna tek my likkle MAGA self and go through di door. Because anything him tell yuh, it nuh good. Later. Later. Anything my father seh goes. Nobody can go round dat. A who dat? A mi, girl. Oh, watch out. Girl. Wow. Mi tell yuh. Mi nuh sleep last night, no. Mi cyaan sleep last night. From yesterday when mi a seh, I wonder wah mi friend woulda ever. If a poison mi friend waan poison. Please, mi nuh do something like dat to yuh again. Mi and yuh come from primary school. Come straight up to yuh a big woman and yuh feel like seh mi woulda poison yuh, girl. Girl, yuh seh mi nuh sleep last night, 'cause mi just have di mindset seh I wonder if a poison mi friend really waan poison mi yesterday. A so mi feel. Girl, mi woulda never, mi tell yuh seh a true mi did a clean di floor. A bleach and disinfectant and did deh pon di floor, girl. And mi seh mi a come link yuh back dis morning fi tell yuh, 'cause it did a bother mi, girl. Mi couldn't hold it back. Girl, mi glad seh yuh come over here, yuh know, 'cause mi a think bout yuh whole day and I wonder if yuh alright. Anyway, mi have something round deh so mi waan mi all out, yuh know. Why yuh nuh trust mi? A wah? Wah yuh waan help wid? Come. Come on, listen. What this? Di bag deh. Di bag deh mi waan help mi wid. Girl, dat di bag deh yuh waan mi help yuh wid? Yeah. And yuh a eat smart food, girl. Dat nah nothing fi do. Just come on. Girl. Damn blasted man, bwoy waan mi back. Mi nuh waan yuh back. Why yuh tek so long? Eh, how yuh tek so long? Girl, what coulda be emergency now fi yuh haste mi so? Get off a mi, man. Jesus! Mi deserve this, Father God, I want to know. My God, this. Mi never mean fi do it. My God, what mi do fi deserve this? Yuh call mi over yah fi see this fa? Let mi tek out di body. Let mi tek over. Yuh gonna kill mi. Move! Move! Yeah, move, move, move. Move, if mi nah help yuh, move. Tek mi slippers, tek mi slippers, tek mi slippers. Who do this? I can't believe this. I don't know. Mi nuh have nobody else call. Hello, hello. Daddy, Daddy. Wah gwaan? Daddy, Daddy, mi just kill a girl. Mi just kill somebody. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Calm down, calm down, hold on. Shh, yeah, shh, nuh move, nuh move. Di guard dem a pass. Hold on, nuh move. Shh, nuh seh nothing. Hold on. Alright, talk. Wah yuh seh now? Wah yuh seh now? Talk. Mi just kill mi friend. Di same person yuh a tell mi bout? Yes, mi kill her. So wah yuh a bawl fa? Because di body inna mi house and mi nuh know wah fi do, Daddy. Mi nuh know wah fi do. Hold on, hold on, hold on. Calm down, calm down. Wait, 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 wait. Hold on. Shh. Nuh cry, man. Hold on. Let mi see something. Alright, hear wah happen, man. Nuh worry yuhself bout dat. A weh yuh deh? Yuh yard deh? Yeah, mi deh mi yard. So wait, wait, so wait, how yuh use, how yuh do? Mi trick her seh something under mi counter and use di pot and lick her inna head non-stop. One lick? No, more than one time, Daddy. Oh, what? Mi a seh, wah yuh mean, man? Yuh haffi do wah yuh haffi do, yuh know, girl. Eh? Yuh a laugh. No, man, yuh haffi do wah yuh haffi do, man. Yo, memba seh yuh a chip off a di whole block, yuh know, man, nowadays. So yuh seh yuh sure she nah move nothing? No, nothing at all. Him gone. Cold, cold, cold. Alright, hear wah happen still. Nuh worry yuhself, man. Jah know mi proud a yuh. Anyway, wah mi a go do still, mi haffi, hold on, shh, shh. Guard a pass back, shh, shh. Hold on, nuh move, nuh move, don't move, don't seh nothing. Anyway, hear wah happen, man, nuh worry yuhself. Mi a go mek a phone call and so forth, and just mek sure seh yuh clean round di area weh it happen, seen? Alright. Mi a go send somebody come and look here. Mek sure seh yuh wipe out any phone call dem mek to mi, yuh know. Yeah, mi a do it right now. Get rid a all call. Get rid a all call. Yeah, yeah. Yeah, mi a go send somebody come deal with. Bwoy, mi a tell yuh, man, all chip off a di block. Daddy, yuh a tek dis ting fi joke and mi kill somebody. Nuh worry yuhself, man. Nuh worry yuhself, man. Remember yuhself. Anyway. Hurry up, because memba seh Public soon come home. Mi haffi hurry up. Alright, alright, alright. Mi a mek a call and mek yuh deal with right away. Alright? Hurry up, Daddy, hurry up. Yeah, man. Alright. Alright, my girl. Cool. No, man, Daddy love yuh, yuh hear? Love yuh too, Daddy. Later. Later, later. Yeah, yeah. Yuh subscribe yet? Alright then. Thank you. You've made it to the end. Yes. Alright then. Thank you for the time that you spent. Hey, yuh know what I mean? So guess what? Big up yuhself and thanks for, yuh know, yuh watch a movie. Yuh know what I mean? So give thanks. Yuh know what I mean? And yeah, she dangerous, not true. So some things going on in real life, but yuh know what I mean? This is just made up fi, yuh know, show some awareness or something like that. Yuh know what I mean? So tell me now, should I do episode 2? It's up to you.